Wow, ada mainan baru teman. Wih, keren sekali. Wow, truk Tronton lagi teman-teman. Mantul ya. Kita angkut. Oke, let's go. Let's go guys, kita akan mencari mainan lagi ya. Oke, let's go. Yuh. Wow, keren, lokomotifnya baru teman-teman. Mantap. Ada mainan baru teman. Wih, keren sekali. Wow, truk Tronton lagi teman-teman. Mantul ya. Kita angkut. Oke, let's go. Dapat satu ya teman. Mantul. Wih, dapat lagi. Wow, warna merah lagi nih. Kombinasi biru. Mantul. Oke, kita angkut lagi. Wah, langsung dapat 2. Oke, go. Mantul. Wow, ada lagi. Wah, mantap nih. Wow, keren. Dapat 1 lagi. Wah, mantap ya. Wih, keren. Wah, mantul. Oke.